Háttvirtur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Magnús Orri Schram tekur til máls. Virðulegi forseti, þegar ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur tók við var ástandið ekki björgulegt. Alls staðar voru vandamál, skuldir heimila, fyrirtækja og ríkissjóðs gríðarlegar og tekjur í uppnámi. Því þurfti að taka óvinsælar ákvarðanir. Við stjórnarþingmenn vissum það alltaf að þetta væri ekki vinsældakeppni, heldur þyrfti að taka erfiðar ákvarðanir fyrir land og þjóð. Nú þurfti hugrekki. Sjálfstæðisflokkurinn, sem leggur fram þessa tillögu til að verja formanninn vantrausti, hefur hins vegar ekki sýnt af sér mikið hugrekki á undanförnum árum. Ekki hefur flokkurinn verið tilbúinn til að fækka ráðuneytum og spara í yfirstjórn, ekki hefur hann viljað leggja niður stofnanir né sameina, ekki tryggja rétt neytenda gegn markaðsráðandi fyrirtækjum, ekki tilbúinn til að bregðast við fækkun kvenna í stjórnum stærri fyrirtækja, ekki tilbúinn til að afnema skattfríðindi sjómanna sem eru með tekjuhærri hópum og þá var flokkurinn ekki tilbúinn til að leggja skatt á þá sem áttu yfir 100 milljónir í hreina eign. En þetta var á þeim tíma þegar ríkissjóður var rekinn með 180 milljarða tapi. Og þeir vildu einnig skattleggja séreignarsparnaðinn. Það væri gaman að sjá stemminguna upp í Karphúsi ef sú hugmynd hefði orðið að veruleika. Einu sinni hins vegar reyndu þingmenn flokksins ábyrga nálgun og töldu skynsamlegast að fara samningaleiðina í Icesave-málinu. Það var vel gert. En hvað svo? Aftur skorti þá hugrekkið. Hvað varð hryggjarstykkið í þingmönnum Sjálfstæðisflokksins? Það var hins vegar aðeins einn þingmaður sem þorði að standa með ákvörðun sinni, Tryggvi Þór Herbertsson háttvirtur, en hinir hurfu af vettvangi og þorðu ekki að láta á sig kræla. Ég spyr í hreinskilni, hvað má út úr þessu lesa? Hvenær þora þingmenn flokksins að standa með sannfæringu sinni og berjast fyrir málstaðnum? Hvernig hefði farið fyrir stjórn ríkisfjármála undir þeirra stjórn? Hvað gerist þegar þarf að taka hér erfiðar ákvarðanir niðurskurð eða skattahækkanir? Hvar verða þingmennirnir þá? Frú forseti, það er mín staðfasta trú að þessi ríkisstjórn eigi að starfa áfram. Ef hún hefur erindi við landsmenn, hafi hún málefni til að berjast fyrir. Ég tel að svo sé og vil þá sérstaklega nefna þau 4 málefni sem ég tel mikilvægust. Í fyrsta lagi atvinnumálin. Það er hlutverk ríkisstjórnar að byggja upp atvinnulífið í landinu með því að skapa því umgjörð svo það geti vaxið og dafnað. Þá ekki að efla starfsgreinar með óhagkvæmum fjárfestingum sem skila fáum störfum. Þá ekki að ganga stöðugt lengra í nýtingu takmarkaðra auðlinda án verndaráætlunar, heldur að nýta þau tækifæri sem blasa við í alþjóðlegri nýsköpun sem er mannaflsfrek, aflar gjaldeyristekna og þarfnast lítils lánsfjármagns. Mikilvægasta verkefni stjórnvalda í atvinnumálum á næstu misserum er að standast þrýsting gamaldags lausnir á núverandi vanda þjóðarinnar. Það er ekki svo að álver, fiskiðnaður og landbúnaður muni skapa næg störf fyrir unga Íslendinga til framtíðar. Við Íslendingar getum ekki vænst þess að landsins gæði gefi af sér þann vöxt sem við þurfum til að lifa af í nútíma velferðarkerfi. Það er hugvit og nýsköpun af ýmsu tagi sem er nauðsynleg til þess að lífskjör á Íslandi verði sambærileg við það sem er í nágrannalöndum. Þannig þurfum við að hafa þolinmæði til að skapa hér atvinnulíf sem skapar verðmæti byggt á hugviti fólksins sem þar starfar. Í öðru lagi tel ég að þessi ríkisstjórn eigi erindi vegna aðildarviðræðna við ESB. Samfylkingin ein flokka hefur það á stefnuskrá sinni að Ísland eigi að ganga í Evrópusambandið. Við höfum því barist fyrir því að Ísland sæki aðild og að þjóðin fái svo að taka upplýsta ákvörðun. Eins og kemur fram í greinargerð með þessari tillögu er það stefna Sjálfstæðisflokksins að hverfa frá aðildarviðræðum. En þar segir að Samfylkingin hafi sett endurreisn landsins í gíslingu vegna einstrengingslegum tilraunum sínum til að þvinga þjóðinni í Evrópusambandið. Og ég held áfram, frú forseti, aðild að ESB er í andstöðu við meginþorra þjóðarinnar og aðildarferlið einungis til þess fallið að auka enn frekar á sundrungu og erfiðleika hennar. Ég spyr, er Sjálfstæðisflokkurinn í alvöru að meina þetta? Er honum alvara? Hefur Sjálfstæðisflokkurinn ekki í hyggju að bjóða fram í Suðvesturkjördæmi í næstu þingkosningum? Það er ljóst að þjóðin vill fá að taka upplýsta ákvörðun aðild að ESB. Ef stjórnmálaflokkum er einhver alvara með því að vilja efla íslenskt atvinnulíf, þá leyfa þeir þjóðinni að taka upplýsta ákvörðun aðild að ESB. Því segi ég, ef Samfylking er ekki í forystu hlutverki í ríkisstjórn, mun aðildarviðræðum verða hætt. Það er alveg ljóst af málflutningi Sjálfstæðismanna. Þriðja atriði sem ég vil nefna, frú forseti, eru breytingar á kvótakerfinu. Ég fullyrði að engin annar flokkur en Samfylking mun geta komið á breytingum þar. Þjóðin vill sjá breytingar í þá veru að útgerðarfyrirtækin leigi kvótann til ákveðins tíma og það sem ég vil leggja mesta áherslu á er greiði fyrir það verulegt gjald í ríkissjóð. Verulegt.
Auðlind okkar allra, fiskurinn í sjónum, skilaði sjávarútveginum 45 milljarða gróða árið eftir hrun 2009. Fyrir þann gríðarlega hagnað greiðir hann 3 milljarða til almennings í veiðigjald eða 1 milljarð til eigandans fyrir hverja 14 sem hann tekur í hagnað. Þessu þarf að breyta. Að endingu, frú forseti, vil ég nefna sjálfsögðu breytingar á stjórnarskrá landsins. Skipun stjórnlagaráðs hefði aldrei tekist með aðra flokka í ríkisstjórn en Samfylkingu og Vinstri græn. Sjálfstæðisflokk og Framsókn skortir bæði hugrekki og viljastyrk til að ráðast í raunverulega breytingar á stjórnarskrá. Ég hef nú rakið 4 atriði sem við í Samfylkingunni höfum sett fram sem langtíma markmið í stjórnmálum. Í fyrsta lagi, langtíma hugsun í atvinnuuppbyggingu þar sem stjórnmálamenn standast þrýstingum gamaldags lausnir á núverandi vanda þjóðarinnar. Í öðru lagi, að þjóðin fá að taka upplýsta ákvörðun ESB og á meðan samningaviðræðum standi freisti þess allir að ná sem hagstæðustu samningi fyrir Ísland. Allir. Í þriðja lagi, að ráðist verði í breytingar á kvótakerfinu þar sem tryggt sé að leiguréttindi sé að ræða þar sem útgerðarmenn greiði milljarða í sameiginlega sjóði landsmanna. Í fjórða lagi, að lokið sé við nauðsynlegar breytingar á stjórnarskrá og þær breytingar lagðar í dóm kjósenda. Á meðan unnið að þessum atriðum mun Samfylking vilja leiða ríkisstjórn. Ef vikið frá þessum grundvallaratriðum þá mun Samfylking ekki vilja sitja í ríkisstjórn. Við verðum ekki ríkisstjórn nema unnið sé að því að skapa hagvexti þessa lands raunhæfan grundvöll til lengri tíma. Frú forseti, Samfylkingin í raun umbótaflokkur þessa lands. Flokkurinn sem vill sækja fram og breyta hér samfélaginu til betri vegar. Samfylking harður andstæðingur kyrrstöðu, ranglætis og spillingar. Hún berst fyrir frelsi einstaklingsins en leið jöfnum tækifærum allra til að njóta lífsins gæða. Þess vegna tel ég að Samfylkingin eigi að vera í leiðandi stöðu í ríkisstjórn og þess vegna segi ég nei við þessari vantrauststillögu.